Guys, oh. Uy. Oh, yung nagsasabi na binibili ko lang yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Super mamaw. Ano? Oh. Jumbo. No? Oh. Tingnan nyo kung gaano kalaki. Oh. Buntot pa lang, oh. 5 finger. Oh. Ulo. Oh. Yung nagsasabi na binili ko lang ang nahuli ko. O kaya sa kasama raw, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, yan na. Oh. Ayan, oh. Oop. Oh, wala may gitsin sa 2 dangkal, oh. Solid. Ayun la tama, oh. Malalim kasi masyado itong tilapia na to. Sambahan lang talaga. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Palikpik pa lang, oh. 7 finger na. Solid, solid. Kukunin pa natin isa. May naka ano pa tayong isa dito. Ewan ko gaano kalaki rin yun.